birthday na. Galing. Happy birthday. Bless. Anikin, ano to? Bex. Suot. Shak. Ano to? W. Balloon. Balloon. Sulat ka. Max. Max. Anikin, ano to? Balloon. Balloon. Sabi mo na ako, Bodoy. Daddy. Ako gayan. Pinapakita mo sa akin. Hindi naman ikaw ang nag-drawing. Daddy. Pa. Pa. Doing. Ano yan? Daddy. Daddy yan. Daddy daw yun. Daddy gayan. Anikin, ano to? Kite? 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 Iyon? Kite? Iyon? Kite? Gion. Kite? Kite. Oo, kite. Opo. Opo. Kite. Kite. Opo. Opo. Yellow. Mayat. Anikin, ano to? Aswin. Galing. Ano to, baby? Rainbow. Ang galing. Rainbow mo. Indo-drawing ko yan. Galing. Daddy. Galing. Rainbow. Ano ba? Nagpapasikat. Nagpapasikat sa daddy. Baby yun. Anikin. Oops. Tigil lang ha. Suga.